Upper Deopani ahavar along sarpimar kangbo mate sarpimar anut kaprek along kachokadun alam ke keklangpon. Lasonsi inut asomar bangphli asarpimar Sima Terangpi pu arloso apenan lapen asomar aphan chibi tekangkoksi kaprek apinso along chokadunji. Laso ajok apenan Lunse Rongphar lapen asomar bangphli atum ningduk pen nanghukronglo. Lasonsi la akhai 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani ahavar kehai Rongphar arong amekar Lunse Rongphar achor kaprek along kadunjui pu abirta arjulongsi pherangke atum ahok alam kelongji aphan ahem an humri dam. Hadak pen birta kelongpon ateng ke Lunse Rongphar abang kam kachongdat dam aphisi Lunse Rongphar achor Sima Terangpi abang kaprek apinso pen chingki kachonghu pusi birta longpon. Lapen ephong phong ni ke ahem anta kachehang dolo pusi chinidun atum pen nangthandun. Lapen labangso arloso ke kadunjui longlok athe ke alangli rudeng phone do. Alangliphan phone nangpipe ako ke lason kachomatha thekpon longle. Bonta phone ke-en amatsi kamatha kaprek puta hadak arat atum pen nangpachinidun. Lapen anparta apenan abang kam kachongdat dam kedamjui ajoksi alangli apiso abang ninghang aling chiklem rong. Lunse Rongphar hem kachevang ahut apiso phone kachingki kesikpik theklongsi apenan aning thisi akecheng phongni ardeplo lapen amatsi arloso abang hem pen damjuilo. Alangli hem pen kebar lake Paipai niphai 7 arni pusi ahem asor atum pen chethanpon. Anparta alangli chor lapen asomar lapen rong asor akorte atum anta hem pen kebarjui Sima Terangpi aphan nahok le do pusitame hem kachevang thura aphrang ason thakthak dothak rap penang pusi choningri. Lapen hamphang asong atum lapen jirpi jirpo atum do-an ta jongsi labangso arloso aphan theklong pulote nelitum aphan nangbirta ivek tha pusi birta chetai along pen choningri chepaklang. Tangte birta angton pen langpon ik sinang. Bokajan pen Arun Taro report, Karbi Anglong, TV9 News. Nanglimen chethan ik thate? Lunse Rongphar. Nangli rong amen ke? Kehai Rongphar, Upper Deopani. Nelitum birta kelong ateng pute nangli hem asor hem pen damjui pu alam ko-an ahok lo? Labang ke ahok lo, neli ta Joni nini lo, hem dak hem pen kave. Ante nanglitum asomar abang ko-an? Bangphli. Ante hem pen kebarjui nangli chor amen ke koson ikne? Sima Terangpi. Tangte alangli nangli chor ahem, api apo hem ke konat iklo ne ho? West Dongkamukam ke. Oh. Sitame itip ta nangchepon pila. Oh, tangte nanglitum kachepachor ke ko-an aningkan bak dopo? Ningkan 12 lo. Ningkan 12 lo dei. 2012 aningkan December 12 tarik si neli chepachor lo, Sima Terangpi aphan. Oh, ningkan 12 chepachor det aphi sitame nangli NAC sitame a-ong ahem abang dam longle la? Dam longle, dampo sitame alang abang nangthangthip titi. Ante non hem pen kebar ijui alamthe abang ke nanglitum kopine hem kachebohong ason do ma? Kachebohong mane lason ajat alang abang kechokche choklem chomatha chokchedetlo. Aphrang pen ta neli ta alangphan chethanbom chemumbomlo. Sitame alangphan map diya pen dolinbomlo neli. Sitame neli ke actually abang ke hem dodunde angtan si do. Ne hem ta rong ta chongdat thai ave, chetelo thai ave, osomar hem rit do nangji pu alam lo he. Lasi neli angtan si kangdat dam, Kohima si kangdat kedo. Chiklo jon pen itip pirni ba hopta bak hem nangdopo ako chedam thujui titi ajat. Amatsi alang abang kopine koson pen ne laso phone namlok pen ajoine amatsi konane wrong number tangho, konane kachingki pinso kachephat tangho pu amatsi laso adhura chepuri thu ong mane ke neli hem chevang thu ahut ta adhura chepuri lok hingyang lo. Lasi asap o ke neli ta ingchek lo. Ingchek lo, ardep prat prat pen mane ke katjuilo, katjuilo. Oh, labangso nangli chor abang kaprek apinso pen kachingki labangso alam akam abang ke mane ani dingkloi pen ansi alangli choklembom lapu ya lo bo? Oh, ningkan isi lo pu tang. Apinso aphan karju ke. Oh, nanglitum la non kechokat. Proof si long un-e. Oh, non kechokat dunjui apinso aphan ta nanglitum chingki long iklo ma? Oh, chingki longlo. Oh, oh. Alanglitum ahem ke konat? Umrangso. Umrangso. Sitame neli ta theklongle pinlang, Teron asangho pu. Oh, tangte nanglitum non nangli pen kematha dun ke kosonlo, nanglitum jongjung pen tong ke kechiri dunji aphansi kematha ma mate ladak organization asonsi Women Justice do lapen KSA do lapen kaprek kaprek asong do dak alanglitum pen tong kerap kechehang pen tong angti si tong kri dunji pu tong ning kehanglo. Neli ke angton aphan ta kerap chehanglo he. Ajat pen non ta nangbor-ipidun tha, chokchelo, thengthelo. Hem pachevang non osomar ta la, arloso ta bihek lang, osomar lang bang ave. Neli le hem do rong pute osomar aphan ke jopa daba an ke komat si giri pipo ma. Lalo he jo. Ke neli ik atum ta langpon thek tahai, latum ta osomar do-o. Athe apok ame apok alang ke lang undet tahai, ape ari areng ahung ke longpi thekthedet tahai ji, pu alam he. Lasi ajat pen non sitame chokchelo, thengthelo, nahok le do, nahok le dam sitame dak hem abang chevang noi pu abang he neli ke nangtum aphan ta nangchiningrilo. Nangtum an sitame nangbor-idun pen nangkeri tarle pidun aphan ke nangtum aphan si ajat asong aphan sitame chiningrilo. Ante non nangli ahin pen ke alangliphan puthot hem kachevang thuji aphan si kephapon thulo. Kalang lo. The neli ta osomar ta bikrai lang, inut abang ke ha kecharli, pini Balipathar si bidun ko, hala aphan ta che-en nam longledetlo, non ta che-en nam longle lang. Ke non la bangthom dolo, la kleng aphan ta ha suri ayan chethon nam nangpo. Atumi pen ta asar atum phone nangkori kong. Lahai hai lo he. Lasi ajat pen non nahok le do, nahok le dam sitame hem abang chevang ra osomar aphan nanglangpi nangpo, neli ta ajat ta pupelo, thengthelo, chokchelo. Neli ta itip ke ining pung ning idar pen amat ardep tettet detlo. Laso ahut abang ke neli ta isi gorti chodetlo he. Thengthe ardep de det nangji pulo sitame neli ta ning pung ong ning dar ong masi ardep tettet detlo. Sitame non abang ke neli ta neli ning chirui do thulo, alangphan ta kanghon kajinso pen ako ma ponthu diya ponthupo pu ya lo. Lasi nahok le do non, nahok le dam non sitame hem abang chevang non. Lapen nanglitum aphan an sitame nangchiningri dun non, nangri pi, nangbor-ipidun nangpo. Nangmen kosonlo? Nangmen kosonlo? Henry. Henry. And nang paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Paipai aphan chonghong dinglo ma kevangji aphan? Kosonlo nangmen ke? Sar Chinghon. Sar Chinghon ding. Nang akleng si lo ma? Ante nang ke paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Nang ke ladak hem asarpi iklo ding. Nangli la, nangli munpi hem pen kebarjui alam aputhak ko-an chinidun iklo? Neli kachinidun ik-edetlo. Latum. Athema pu hem kehelo chet mati. Amai ke lahai adikuri alam abang ke neli ta chetarlip dun ver thekthedetlo. Lasi non abang ke kepavangji aphan si mathalo. Osomar aphan ta chijinso duk mati. Ke neli ke sarpi tanglo. La-an le kelang dun thekji kalidet. Nangli ahin pen ke, nangli pen, nangli munpi ke pine kachebohong kachingchek ason ke ave ding? Ave, tertang apot, chebohong chingchek pu ke ave, ajat ta neli pupe. Ante nangli ta ladak dodun dedet ma laso hem along abang ke? Oh, la neli sopo akibi abang lo, neli sopo akleng along si kedodun neli abang ke. Nangli kachinidun ateng pute aphrang pen ta la nangli munpi abang mane kaprek apinso pen kachingki pine neli lason akhobor chelongdun ik ma? Kelong kelongdun sitame neli la-an tarlip dun thekthedet apotlo. Anke mane lalok akam kalidet tema jo. Lasi chinidundedetlo. Mene chepanang chepatar lason mene mena pu ajat si mathadun rong lapulo he jo. La-an kalima pu ajatlo. Jasemet pet abang ke la phone ke-en ajoine pen lo ding? Lalo. Laso a phone ajoine pensi, pini kehingno idap dam adim ke kechok damde adim ke daklo. Non nangli pen nangli munpi aphan kopilo kipu ikji ke ante? Pavang ingnoi pulo. Non ke ajat ta pupelo. Aphrang ako alang kedo ako ason ateng. Neli ta angchelang papli paplap ke neli ta chevang bom mati. Lasi pavang anang, osomar kai ateng ason nangpachelanglo nang, nangpacharilo nang, pachoboche nang pu ajatlo. Pupelo, tamtelo. Aphrang pen ta neli thangta pupe, non ta neli sopo atum Neli munpi akleng atum anta do ya ho nangpatokdun prok nang. Neli ke lam aningje thekthedet. Nangli men koson ik ne? Katu Ingtipi. Ha, ta, chalo.